I Gospodarska komora Makedonije su također dobitnici najveće nagrade za oblast najboljih pojedinaca u asocijacijama biznisa u regiji. Gospodarska komora Makedonije također je članica internacionalnog udruženja u Parizu, Europske komore u Briselu i udruženja Balkanskih komora. Gospodarska komora Makedonije istinski je zaštitnik gospodarstva i partner s vlastima, pomaže, potiče razvoj biznisa, izvoz, održava seminare te pomaže članicama prilikom izlaganja na sajmovima i sl. Komora je i oficijalni predstavnik Republike Makedonije u GS1 asocijaciji, čije je sjedište u Briselu. Gospodin Azeski ustrojio je novu, modernu komoru, suvremenu makedonsku komoru. Molimo i gospodina Branka Azeskog da nam se pridruži na sceni. Privredna komora Crne Gore je dobitnik nagrade za najbolju komoru regiona. Komora radi zajedno sa vladom kao istinski i ravnopravan partner. Radi na implementaciji reformskih procesa u privredi, radeći na ekonomskoj infrastrukturi, njenoj adekvatnoj transformaciji i podsticanju preduzetništva. Jedina je komora koja ima zajedno sa vlastima skupštinu privrednika na nivou države. Nagradu će u ime komore primiti gospodin Velimir Mijušković, koji je njen predsjednik i koji je veoma zaslužan za taj uspjeh. Evo, sva naša 4 dobitnika priznanja iz ove oblasti su večeras ovdje, a molimo i gospodina Ruždiju Tuzovića, člana žirija, da im uruči ove prestižne nagrade. Nagradimo ih još jednom presnog zasluženja. Zajednička fotografija, minut sa gospodinom Ruždijom. Sve čestitke još jednom. Hvala vam. Hvala. I prije no što pređemo na sljedeću kategoriju priznanja, molimo profesora Ognjena Bomoštara i Ileša Bečaja, Opera Sarajevo, za mali glazbeni predah. Uživajte.